сиригер воду тоханы тарыба тогар дүгей. Бу вопрогы бахарарга тухуле гытылында. Сихили Евгений Тойтонов сюжетегер билсин. Жукунской курат ихикат тас рекламанан икенья суини дарын урунан жарыгырар бир самай бөдөң терилте, икки офис тах, үз мастерской дах. Маннел бақ отус хир 15 бачат станога бар. Барда холбан иди оборудованиялар быт, воду силлере, бұт бөз бүт өтелі бірі, иди ортотынан 5-5 киловатт күрдіп таққа. Компания сылгыбыға қолан күрдіққа 34 лир суммата 2 миллион ағыс үстігінші сауқы байгетін нәр. Әлбәк өлеместел ақтарылтыға бөбілден тұрар ұлақан қарчы. Жіңе Россияға қайады регионынтын ордуқтары бұнан ұғы келінгі регионға өлегер қая бағар бөдің компания өт ең ақсыр. Қолыбыра Россия отты құрдағыныңғыр 1 кВт час 3 сауқы бай болағына бегер регионынтығыр 6 ар сауқы бай кетін нәр. Республика кейінгер өту тарғатар Якутск энерго компания миллионнан ең ақ сақа сірен барын қатшыр кығы соқ. Олихин сол и соқ серегер етеніне құтығы районарға 343 дизеліне станциялер. Барларын ұматығынан қатшырға бұсылға 6,5 миллиард сол көбай көрілінді. Дизеліне топлеу бұйыл бұйыл 19 тұғынша. Тонны көрдік дизеліне ұматық кіл ағылды бұд. Ол 343 станциялер бар. Тарғатық тақпы Омойоғын бергілі егер кейін тибет, сол бұт испет ұстық болын. Орық станциялар бітер, сыл, балтырағыл, онына амайрақ станция бітер. Икке аңарғылынан бейді тиер ол ұматық бұт, бұйыл атылыс бұт ұматық бұт. Айте, сүрін бастықы ұстығы болыр, онына икес онтан абыделлан ол ұстық бұт таққар. Бұл опыт санатын үрдігі. Ол күрді опыт санатын үрдігі білінгі тұрғынан ұнды алтақ көбай. Бұл сүтетік тұрар күхілғаны бұхарар тұғыттан Илдархан Егор Бориса бұрабыдылсуаны күтті, оңтан тақса сыл дойды тұхымығар тұр орыстылар. Отычықы мұнняқ болды Москваға, 200-тен тақса сұрық сұрылуынна Москваға, оңтан жеті зыддақастамы жекір-жекманық проблема бар әбеттен, проблема бұл дойды президенті ғыр Путинға тие күріллен, бұл сақа херін проблематын бұхарын ден тұс басар ұдақ кәлін тұрар. Сақа херін проблематын бұхарын күрджік тариф ұлақан беге бұры бұл бол батақ, оны Россия көмілі өкті Сахарин потребительдерге тариф икки түгел атчыктах. Колыбыра билген Сахарин орто тарифа алтаңар сол көбай болар. Россия кені болдағаны үшін арқыл көбай. Билден турар сокон тоқба бұдаққа өрттері көрбет. Ол күрдік сокон тақсыпытын кеніне Россия бұры бұдылыстуата ұрақыл нықтақ. Бастатан туран қанлық сығына бігергетілері чопчыланды. Иккейінен қотығулы ұстар уаққа рұскоттарын білігін төлен олар компанияларға төхе чәпшетті оңғолыра чол кайданы. Әскөтін әті законопроект олыққа кейдіңіне білгі күрдік ұлақан тәрілтелерге сүрдіақ ұлақан төхе күз болады. Экономиялағыт қатшыпытына, например, білгі үлемесіде тарық бұтынша, атын жоңғы. Әбеттер Удамыр сынаға атын саңа аппаратура ғыламмытту бейі үләбет қайсықатын өрсі кенгәтен сайынларан түгілдігі үләні үйдіп бүтін сәп. 90-ні бастығы күніктен үләға керер сокон қаздай табынан бары. Бастатан тұран промышленай туғанатшыларға оңна юридическай сирейдерге электроэнергия төлебірін Россиятағы орто кәмегетенге. Үсіл ұсата кәтайын көрі баран бидділен жын оқы төлебірін чәпчетті инекетін бұ соконынан әме көрілленсіп. Евгений Тойтонов, Юрий Филиппов, Владимир Павлов, Саргылана Захарова, Юрий Осипов, Владимир Тойурскай, күнтен күн жүкускай.